Ukomishana wamaphoyisa esifundazweni Eastern Cape usenxuse umphakathi ukuthi usebenzisane namaphoyisa ukuze kubanjwe labo abandakanyeka ezigamekweni zokubulawa kwabantu bedutshulwa ngobuningi ezintatha kokusa kwaizolo. Lokhu kuza emva kokuthi kudutshulwe kwabulawa abantu abane bashona kwathi omunye walimala kwazakhele e-Gqeberha. Intatheli yezindaba ze-SABC uAndawo kwaNqonje kungena ke ujutshwe kulolu daba. Abahlali bakumasipala oMbaxa eNelson Mandela Bay bayoyika nanjengoko iziganeko zokudutshulwa kwamaqela abantu ziye zisonyuka kulo masipala kule mpelaveki iphelileyo ngabantu abane abathe basweleka abathathu benzakala ngexesha kufika umuntu bezihlelele endlini bonwabile wadubula wonke umuntu ebesendlini. Bakhona ke abaphume besindile kodwa bona kuqala baphila eloyikweni besithi basebungciphekweni bokwenziwa nantoni na. Ndithetha nje nesi siganeko silandela emveni kwabo bayi-8 nabathe badutyulwa nge-29 kaJanuwari ekwazakhele ingingqi leyo yale intlekele yesibini apho ke kuthe kwaseleka aba bantu kwenzakala abane kubo nakhona baye bakhona abasindileyo kodwa ke bona kuqala bathe boyika kakhulu to an extent where kude uNelson Mandela Bay yavakashelwa okanye yatyelelwa ngumphathiswa wamapolisa uBhekicele esithi ke into yoba kwanele ngokusele ilithuba zisenzeka eziziganeko zilolu hlobo esithi ke into yoba bazokongeza amapolisa namanye amagosa ukuqinisekisa into yoba ingingqi zaseNelson Mandela Bay zikhuselekile kodwa ngoku mandisiphose kwindambo.